Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем! Уҫӑ эфирта Ирхи тӗпел. Эпир паян хамӑр пата хӑнана чӑваш халӑх артистне Людмила Семеновна йыхравлас терӗмӗр. Салам пултӑр, салам, чӑнахах та питӗ хавас. Паян сирӗн пата килме май тупнӑшӑн хисеплӗ телекуравҫӑсем эпӗ питӗ савӑнатӑп, мӗншӗн тесен ҫакӑн пек Маринӑпала пӗрлех ларса калаҫма тахҫанах ӗмӗтленнӗ. Эсир чӗнсен чӑнахах та савӑнса карӑм. Ӗмӗтленни яланах ҫитет, ҫавӑнпа та ӗмӗтленме ӳркенмелле мар. Халь ӗнтӗ сан, Людмила, сӑлтав та пур, эфира килме, халӑх умне тухса хӑвӑн ҫинчен каласа пама. Телекуравҫӑсем валли мӗнле ыйту хатӗрлесе килтӗн? Мӗнле ыйту параҫҫӗ тесе халӗ шутласа ларатӑп-ха ӗнтӗ. Вӑт ҫакӑн пек ыйту парсан мӗнле-ши, хисеплӗ телекуравҫӑсем? Эпӗ Раҫҫейӗн мӗнле хулинче, мӗнле ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Ҫавна пӗлекенсене манӑн ҫакӑн пек хӑйне евӗрлӗ парне пур. Хамӑн диска эпӗ илсе килтӗм, паллах, юрӑсен пуххине. Сире валли парне пулӗ, тусӑмӑрсем. Кам пӗрремӗш пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитет. Тата манӑн кунта эпӗ нумайрах илсе килнӗ дискӑсене. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑтпа усӑ курса каласа хӑварасшӑн. Енчен те сирӗн пирӗн пата пӗрремӗш кам шӑнкӑравласа ҫитет тата интереслӗрех ыйту парать пире, вӗсене валли те ҫак парне пулӗ. Шӑнкӑравлӑр, туссем. Ҫав таранччен кӑмӑллӑ, унта юррисем чылай пек курӑнаҫҫӗ-ха. Ҫавӑнпа та, хисеплӗ телекуравҫӑсем, шӑнкӑравлама васкӑр, пирӗнпе ҫыхӑнмалли телефон номерӗ экран ҫинчех пулӗ. Кӑларӑм ӗҫленичченех алӑ ҫиччӗ ҫирӗм тӑхӑр аллӑ ултта. Тӗрӗс хуравсӑр пуҫне сирӗн паян май пур Людмилӑна кӑсӑклӑ ыйту пама. Камӑн ыйтӑвне кӑмӑлларах парать, интереслӗрех туйӑнать ӑна, а вӑл парне парӗ сире. Ҫавӑнпа та калаҫӑва пуҫлатпӑр. Людмила, сан ҫине пӑхатӑп та, эс мана ҫуралнӑ чухнех йӗрсе мар, юрласа ҫуралнӑ пек туйӑнать. Анне каласа паман-и? Ун пекки пулман-и? Пирӗн анне хӑй питӗ юратнӑ юрлама. Ну, паллах, вӑл пӗччен тӑрса юлнӑ пилӗк ачапа ун хыҫҫӑн унӑн ҫав тери юрласах ларма вӑхӑчӗ те пулман. Ҫавӑнпа та анне каласа панӑ тӑрӑх ҫавӑн пек астӑватӑп эп ӗнтӗ. Ӑна чӑнахах та каласа панӑ ӗнтӗ кунта кӑна мар, ытти ӗҫре те калакаласа панӑччӗ. Ҫав утмӑл пӗрремӗш, утмӑл иккӗмӗш ҫулсенче пирӗн хамӑр ялта радиосем кӗртрӗҫ. Радиосем кӗртме пуҫларӗҫ ӗнтӗ. Килте чӑнахах та радио тӑрӑх унта Чумаковсем юрлатчӗҫ. Мӗнле хитре саслӑ, мӗнле хитре юрлатчӗҫ вӗсем. Вара анне каласа панине астӑватӑп ӗнтӗ, каласа паратӑп сире халӗ. Вара анне ҫапла калатчӗ тет. Эсӗ, Людмила, ҫапла калаттӑнччӗ тет. Анне, пӑх-ха, эп ҫак радио ҫине юрлама каятӑпах ӳссе ҫитсен тесе калаттӑнччӗ тет. Ун чухне эс миҫере пулнӑ? Пӗр иккӗсенче, виҫҫӗсенче пулнӑ, анчах калаҫма пуҫланӑ кӑна. Пуҫласа кайнӑ вӑхӑталла пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Вот мӗнле каламалла, ун чухне шутламан та пуль ӗнтӗ ҫакӑн пек артистка пулатӑп тесе. Но темскер калаттарнӑ мана ҫан чухне. Калаттарнӑ. Чӗлхе ҫине килни пулать теҫҫӗ. Вара ӑҫта вӗренме карӑн? Паллах ӗнтӗ, вӗренме кайиччен ҫак сӑмаха каланӑ хыҫҫӑн шкул сцени ҫинче ҫуралса ӳснӗ тавралӑхра хуравне тӳрех каламӑпӑр. Ҫапла вӗт, ӑҫта ҫуралса ӳснине тӳрех калама юрамасть паян пирӗн ыйту пулнӑран. Ҫапла. Паллах ӗнтӗ, юрланӑ. Унсӑрӑн пулмасть. Тӳрех вӗренме тухса каймастӑн музыка училищине пӗр юрласа курмасӑрах. Ну, паллах, мӗнле каламалла ӗнтӗ кунта. Малтанах ҫак Шупашкар хулине килсессӗн эпӗ ҫав музыка училищине питӗ вӗренме каясшӑнччӗ. Манӑн пичче финанс экономист пулнӑ, апа повар пулнӑ. Вара апа питӗ тутлӑ пӗҫерме юрататчӗ вӑл. Киле-килеччӗ те мӗнле хитре кӑна мӗн тӗрлӗ темиҫе тӗрлӗ апат хатӗрлесе пире ҫитеретчӗ. Манӑн та ҫавӑн пек вӗренес килчӗ. Вара института каймарӑм эпӗ, экономист пулас тесе шутламарӑм ун чухне. Тытрӑм та повара карӑм. Пӗлетӗр ӗнтӗ, эпӗ питӗ тутлӑ ҫиме юратнине. Ман ҫине пӑхсассӑнах паллӑ. Ун хыҫҫӑн вара ҫав кулинарный училище пӗтертӗм. Паллах, кулинарный училище пӗтернӗ хыҫҫӑн кайран ӗҫлеме пуҫларӑм та, ну, тетӗп, ку манӑн мар, темскер ман кӑмӑлпах мар ку професси манӑн теп. Ҫав вӑхӑтрах, ҫав поварта ӗҫленӗ вӑхӑтрах пирӗн патра Авраам Федорович Бурундуков хӑйне евӗрлӗ хор хатӗрлет, пуҫтарса ҫӳрет. Мӗнле мана курчӗ вӑл хӑйӗн патне илсе карӗ. Санӑн тет кунта мӗн юрласа кӑна умма шуратнӑ чухне юрласа кӑна лармалла мар, пирӗн пата пырса юрламалла терӗ. Вара ун патӗнче ҫӳрерӗмӗр. Ну, пурнӑҫ ҫакӑн пек пулса ҫитрӗ. Ҫакӑн пек Авраам Федорович Бурундуков патӗнче юрланӑ вӑхӑтрах питӗ нумай республикӑра конкурссем пулса иртрӗҫ. Ҫав конкурссенче, паллах, унта фольклор ушкӑнӗсем пулчӗҫ, пӗччен юрлакансем хушшинче эпӗ пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм. 80-мӗш ҫулсенче пулин те вӑл. Ҫапла, 80-мӗш ҫулсенче. Ҫавӑнта пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑм та ӗнтӗ хама питӗ хӑватлӑ туйса карӑм-ши, темскер кӑштах чунра темскер ҫӗкленӳ пулса карӗ-ши. Ҫавӑнта жюринче Василь, пирӗн Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн ертӳҫи Васильев Юрий Васильевич ларнӑ. Вара вӑл мана мӗнле курчӗ, Ҫакӑн пек мана хӑйӗн патне Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамбльне чӗнсе илчӗ. Ну, паллах, пӗрремӗш хут эпӗ чӗнсессӗнех кайӑм мар, мӗншӗн тесессӗн ҫав трактора тӑвакансен заводӗнче ӗҫленӗ май унта мана кӑштах малтан хваттер парас пек калаҫрӗҫ. Кайран пӑхатӑп та тепӗр ҫулталӑк иртсе кайрӗ, хваттерӗ халь те ҫук. Юрий Васильевич мана калать, кӗтетӗп-ха тет, пирӗн тет кунта искусствӑра чӑнахах та тет, хваттерсем йывӑртарах пама тет. Апла пулсассӑн хваттерне ил те кунта килес тет ӗнтӗ вӑл мана калать. Ну, кӗтсе илеймерӗмӗр хваттер. Юрӑпа ташӑ ансамблӗн ертӳҫи Васильев Юрий Васильевич мана хӑйӗн патне илсе кайрӗ. Вот чӑнахах та 89-88 ҫулсенчех эпӗ, паллах, ҫав хамӑн юратнӑ ансамбльте ӗҫлеме пуҫларӑм. Питӗ тӗлӗнмелле, вӑл Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ, пирӗн тӗслӗхлӗ ансамбль, питӗ ҫӳллӗ шайрискер. Кулинар профессиллӗ ҫынна мӗнле илме пултарнӑ-ха вӗсем? Ну, ун чухне ӗнтӗ халӗ эпӗ чӑнахах та экономист вӗренсе тухрӑм. Мӗнле каламалла, пысӑк пӗлӳ илтӗм. Ҫав вӑхӑталла пулчӗ ӗнтӗ вӑл, ҫав вӑхӑталла шуҫса-шуҫса пынӑ май. Кайран вара ҫав экономист ӗҫӗпе ӗҫлеме тӳр килмерӗ паллах мана. Ну, ҫакӑнта Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамбльче мана Юрий Васильевич манпа питӗ нумай. Вӑл репетицисем ирттеретчӗ, мӗнле дыхание илмелле, мӗнле юрламаллисене, мӗнле сцена ҫинче тытмалли ҫине. Веҫех вӑл мана вӗрентсе пычӗ. Пурте хорта юрланӑ хыҫҫӑн кайран занятисем хыҫҫӑн мана ҫавӑн пек хӑваратчӗ те эпир заниматься тӑваттӑмӑрччӗ. Ну, паллах, питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет манӑн Васильев Юрий Васильевича, мӗншӗн тесессӗн вӑл эпир ун чухне эпир пынӑ Рена Грачева, Антонина Краснова, унта хӑй вӑхӑтӗнче ҫын пек артистсем пыни, ҫамрӑксем. Вӑл пурне те ҫавӑн пек ҫул паратчӗ. Вот ҫав маттурлӑх енчен калас килет мана. Апла вӑл сирӗншӗн музыка училищи те, консерватори те, пурнӑҫ шкулӗ те йӑлтах сирӗншӗн Юрий Васильев академи те веҫех Юрий Васильевич. Чӑнахах та пичче те вӑл ман атте те, чӑнахах та пурнӑҫра питӗ пысӑк йӗр хӑварчӗ вӑл ман пурнӑҫра. Телеграфҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ, ҫыхӑнаятпӑр-и паян ҫӳлти шӑнкӑравсем ҫав теринче нумай. Ырӑ ир пултӑр. Эп питӗ-питӗ-питӗ хисеплетӗп Люда, Люда Семеновна. Вӑл ман пирӗнтен инҫех те мар пурӑнать. Вӑрнар районӗнче, по-моему, Кипеч мар-и? Ҫывӑхрах. Таҫта ҫавӑнта, ҫывӑхра вӑл. Эпир унта ҫырма урлӑ кӑна пурӑнатпӑр вӗсенчен. Канаш районне кӗретпӗр. Хальлӗхе йышӑнаймастӑр-и, Людмила? Тӗрӗсех ыйту, тӗрӗсех хурав параймарӗ вӑл мала. Тӗрӗсех мар. Ну, юрать. Питӗ шел. Эп сире хисеплетӗп питӗ. Тавтапуҫ пуриншӗн те. Тавтапуҫ сире, тавтапуҫ. Вара ҫав, ҫавӑнтанпа ӗнтӗ 30 ҫул юрпа ташӑ ансамблӗнче ӑҫта кӑна ҫитмен пуль, хамӑрӑн Раҫҫейре кӑна мар, республикӑри ялсене паллах ӗнтӗ йӑлтах ҫитсе ҫаврӑннӑ, унсӑр пуҫне чикӗ леш енне те тухса ҫӳренӗ. Ҫапла, ҫапла. Ну, кунта каласа хӑварас килет, Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче ӗҫленӗ вӑхӑтра кӑштах эп ҫав эстрада ҫине куҫса кайнӑ вӑхӑтра Ҫеҫпӗлте те ӗҫлесе илтӗм кӑштах. Ҫеҫпӗлте манӑн мӗнле каламалла, чун ытлашши выртмарӗ. Мана каллех Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ каялла илсе килчӗҫ. Икӗ ҫул унта ӗҫлесе пӑхрӑм та ӗнтӗ. Ну, Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче ӗҫленӗ чухне ӑҫта кӑна ҫитмерӗмӗр, ют ҫӗршывсенче нумай пултӑмӑр, паллах. Бельгинче, Францинче, Египетра. Унта каласа та пӗтермелле ҫук. Но пӗр ҫичӗ-сакӑр ют ҫӗршывра пулнӑ. Людмила, вот ютта тухса ҫӳресен ху сисмесӗрех танлаштараятӑн. Мӗн шайра пирӗн ӳнер, юрӑ ӳнерӗ, мӗн шайра эпир хамӑр, пирӗн шухӑшлав, тыткаларӑш. Мӗн пачӗ сана ҫавӑнта инҫете тухса ют халӑхсен умӗнче юрлани? Марина питӗ лайӑх астӑватӑр ӗнтӗ 90-мӗш ҫулсенче пирӗн эпир вӗт-ха хамӑр ял ҫынни пулнӑ май, хула ҫынни пулнӑ май, эпир малтан пӑхатпӑр магазинсенче, лавккасенче мӗн пур-ха, мӗн ҫук. Пирӗн ун чухне нимӗн те ҫукчӗ. Вӗсем патне каяттӑмӑр те магазинсем тӑрӑх музейри пек курса ҫӳреттӗмӗрччӗ япаласене. Халь вӑл саманасем иртсе карӗҫ, пирӗн халь хамӑрӑн та тем те пур паллах. Ну, юр енчен калас пулсассӑн, юр енчен ӗсем питӗ лайӑх йышӑнаҫҫӗ. Вот сӑмахран, Францинче эпир пулнӑ чухне унта пӗр хуларах пурӑнтӑмӑр эпир, унта темиҫе концерт та патӑмӑр ӗнтӗ. Унта чӑваш халӑх юрри юрланӑ, Кӑвик-кӑвик кӑвакарчӑн юрларӑм эпӗ. Унтан тепре вӗсене юрлаттармалла пултӑр, пӗрле залпа пӗрле юрламалла пултӑр тесе леш «Калинка, калинка, калинка моя» ҫак юрла юрласа патӑмӑр. Ҫав юрра юрланӑ хыҫҫӑн кайран ӗнтӗ, паллах, эпир унта пушӑ вӑхӑтсем пулаҫҫӗ те эпир хула тӑрӑх уҫӑлса ҫӳреме тухаттӑмӑрччӗ те. Унта ҫанта хулари ҫынсем куратчӗҫ те, алӑ ҫупса мана, «О, мадам, Калинка!» тесе алӑ ҫупатчӗҫ мана. Вот хӑйне евӗрлӗ пӗлтерӗшлӗ асра юлнӑ япала тесе каласшӑн ӗнтӗ эпӗ, чӑнахах та. Ну, паллах, пурнӑҫ вӑл ҫавӑн пек курса ҫӳрени, унтан мӗнле ӑсем мӗнле лайӑх пурӑнма пӗлнине веҫех хамӑрпа та паллах илсе килтӗмӗр эпир. Мӗншӗн тесессӗн мӗнле пурӑнмалла, унта курман япаласем мӗн чухлӗ пулнӑ вӗт-ха. Ҫав япаласене хамӑр пата илсе килес килчӗ ун чухне те ӗнтӗ, паллах. Вӗсем мӗнле хитре пурӑнаҫҫӗ, пирӗн те ҫавӑн пек хитре пурӑнас килчӗ. Паллах, питӗ пурнӑҫра пысӑк йӗр хӑварчӗ вӑл. Ют ҫӗршывсем тӑрӑх ҫӳрени. Пирӗн кураҫӑсем шӑнкӑравласах тӑраҫҫӗ. Ҫитрӗҫ-ши? Ҫитрӗҫ, кӗтсех тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӑларар пуль пӗрер. Шӑнкӑрав итлесе пӑхар пуль. Алло, итлетпӗр сире. Ырӑ кун пултӑр. Калаҫӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун. Хуравне калас тетӗп. Кивсӗрт Янышев ялӗнче Вурнарский районта ҫуралнӑ вӑл. 61 ҫулта 26 декабрьте Семенова Людмила. Пӗр кун йышӑнчӗ. Пӗр кун кӑштах йӑнӑшрӗҫ. Пӗр кун йӑнӑшни теме. Людмила, сана тавтапуҫ хӑвӑн ӗҫӗшӗн. Марина, сана та тавтапуҫ хӑвӑн ӗҫӗшӗн. Степанида. Тавтапуҫ. Питӗ кӑмӑллӑ. Чӑнахах та, апла пулсассӑн, Марина, ҫак хӑйне евӗрлӗ юрӑсем пуххине чӑнахах та тивӗҫлӗ пулчӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа тӳрех каласа хӑварар, саламлар та. Николаев урамӗнчи вуннӑмӗш ҫурта килсе илтӗр тархасшӑн, эфир хыҫҫӑнах ҫитме пултаратӑр. Тавтапуҫ сире, пирӗн пата шӑнкӑравласа ҫитнӗшӗн. Парне те пур пирӗн, тепӗр парне вӑл ӗнтӗ Людмилӑна паянхи хӑнамра кам мӗнле телекуравҫӑ чи кӑсӑк ыйту парать. Людмила хӑш ыйтӑвне суйласа илет, ҫав парне ӑна тивӗҫӗ. Шӑнкӑравлӑр, шӑнкӑравлӑр пирӗн пата тусӑмӑрсем. Кӗтетпӗр сире. Людмила, Чӑваш патшалӑх юрпа ташӑ ансамблӗсӗр пуҫне эсӗ эстрадӑра та ӗҫлетӗн, унта та ӗлкӗретӗн. Халӑх сана ҫав хушӑра ӗнтӗ питӗ юратса пӑрахма ӗлкӗрчӗ. кӗтеҫҫӗ. Эпӗ, сӑмахран, нумай пулмасть пӗрле Тутарстана, Хусанкай ҫӗршывне кайса килтӗм те сирӗнпе. Унта та асӑрхарӑм, инҫетри чӑвашсем кӗтсе тӑраҫҫӗ Людмила Семеновӑна. Ой, чӑнахах та, ну, чӑваш эстрада ҫине куҫса карӑмӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш эстради халь аталанса пырать. Пирӗн вӑхӑтра вӑл ун чухне ытлашши ҫав пекех нумаях марччӗ ӗнтӗ, паллах. Артистсем Халӗ вара чӑнахах та ҫамрӑксем питӗ аталанса пыраҫҫӗ. Вӑл савӑнтарать чуна, хӑпартлантарать. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш эстрадӑн пурнӑҫӗ малалла-малалла аталанса пырать тесе калас килет манӑн. Ҫапла вӗт-ха? Унта паянхи эстрадӑра такам та пур. Вӗренни, вӗренменни, каҫару ыйтатӑп, сасли, сассӑрри. Вӑл ҫапла кирлӗ те пуль е Эсӗ урӑхла шутлатӑн-и? Чӑнахах та, питӗ тӗрӗс каларӑр, Марина, вӑл питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем, радио итлекенсем вӗсем ӑнланса илччӗр. Хӑшӗ лайӑхрах юрлать, хӑшӗ начартарах юрлать. хӑех суйласа илет. Ҫапла, пирӗн питӗ куракансем питӗ вӗсем, мӗнле каламалла, питӗ лайӑх ҫынсем. Мӗншӗн тесен ала тытаҫҫӗ те ҫапла аласа кӑлараҫҫӗ. Хӑшӗсем ӳксе юлаҫҫӗ, хӑшӗсем ҫӳлелле каяҫҫӗ. Ҫӑнӑх аланӑ пек, тырӑ аланӑ пек. Кашнишӗ хӑйӗн юратнӑ жанрне суйласа илет ӗнтӗ. Маншӑн тесен, сӑмахран, классика пултӑр, опера юратап, тейпӗр эстрадӑра, паллах, унта куракан вӑл укҫа тӳлет-ҫке-ха. Паянхи эстрадӑна ӑна шоу-бизнес теме пулать-и е ҫапах та ӳнер тӗсӗ тесен те мӗнле калас, тӗрӗслӗхе ҫывӑх? Ну, хальхи ҫамрӑксем калаҫҫӗ, вот пирӗн шоу-бизнес теҫҫӗ. Манӑн ун пек пачах та калас килмест. Мӗншӗн тесессӗн эпир эпир мӗнле шоу-бизнес тума пултаратпӑр? Эпир чунпа юрлатпӑр. Эпир ҫав чунпа юрланӑ юрӑсене халӑх патне илсе ҫитерме тӑрӑшатпӑр. Вот пирӗн чӑн-чӑн тӗп тӗллев ҫавӑ вӑл. Укҫа-тенкӗ лайӑхрах ӗҫлесе илес, ун пек тӑвас тесессӗн вӑл уже унта вӑл чӑнахах та пулмасть. Унта чунран та тухмасть юрӑсем хӑвӑртрах укҫа ӗҫлесе илес темскер халь пирӗн кӑшт-кӑшт ҫав мӗнле каламалла ҫитменлӗх пур ҫамрӑксен хушшинче. Ытларах ӗҫлемелле ҫӗнӗ юрӑсем тумалла, лайӑхрах юрӑсем тупмалла, халӑх патне чунран кӑларса юрласа ҫитермелле ҫав юрӑсене. Пахалӑхлӑ юрӑсем ҫитермелле. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Мӗншӗн тесен ҫак пысӑк конкуренци ҫавна ыйтать те. Ну, чӑнахах та конкуренци пысӑк пирӗн халь, чӑнахах та. Кӑна пытармалли ҫук ӗнтӗ. Пирӗн трактор тӑвакансен культура керменӗнче кашни кун концерт пулать, хӑвӑрах пӗлетӗр. Вот ҫитес вӑхӑтрах ӗнтӗ Марина каласа хӑварма юрать пуль ӗнтӗ ҫак вӑхӑтпа. Ҫитес вӑхӑтрах мартӑн улттӑмӗшӗнче манӑн хӑйне евӗрлӗ питӗ концерт, пысӑк концерт пулать. Эпӗ, паллах, ҫак юбилейпе ҫыхӑнтарса кӑштах туса ирттересшӗн ҫак уяв каҫне. Ӑҫта пулӗ вӑл? Филармони залӗнче 18 сехет те 30 минутра пулать. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, килӗр, пырса курӑр. Концерт хыҫҫӑн вара чӑнахах та хӑйне евӗрлӗ канмалли дискотека та туса парас тесе шутларӑмӑр. Пуш уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче улттӑмӗшӗнче. Ҫапла. Тӗрӗсех-и? Ҫапла, тӗрӗс. Филармони залӗнче. Чӑваш эстради тесессӗн чӑнахах та хӑй вӑхӑтӗнче вӑл пирӗн мӗнле каламалла? Вот пӗрремӗш пире мӗнле тухрӑмӑр эпир сцена ҫине, Марина? Малтан тӗрӗслесе илеҫҫӗ, мӗнле юрлама пӗлет, сасси пур, пур-и ун, ҫук-и ун. Филармони залӗнче халь филармони залне тӑратрӗҫ те пире. Ҫак филармони залне микрофонсӑр нимсӗр ҫак зала Шемек юрласа илетӗн пулсан, тыткӑна илетӗн пулсан, пире ансамбле илнӗ, сӑмах май каласассӑн. Халӗ вӗт-ха халь компьютер ҫине куҫса карӑмӑр та эпир, халь компьютерпа тӑваҫҫӗ сассине хӑвӑрах ӑнланатӑр. Ҫавӑнпа та халь кӑштах артист шайӗ кӑштах мӗнле каламалла, йӳнелчӗ тесен юрать-ши, мӗнле-ши вӑл? Вот шемекрех пек туйӑнать. Ку паллах ман шухӑш. Ман пӗрер юрӑ итлесе пӑхас килет телекуравҫӑсемпе пӗрле. Мӗнле юррине итлесе пӑхар-ши? Хӑшне те пулин. Кирек хӑшне кӑтартсан та юрать пуль. Мӗншӗн тесен каларӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн телекуравҫӑ питӗ юратать Людмила Семенова чӑваш халӑх артисчӗн юррисене, унӑн хӑватлӑ сассине итлетпӗр. Чӑвашра арҫынна юманпа танлаштараҫҫӗ. Хӗрарӑма вара яштака хурӑнпа е шӗшкӗпе. Мӗншӗн тесен хӗрарӑм вӑл хунтӑллӑ. Унӑн ачисем, мӑшӑрӗ тата тӑванӗсем. Юмана тарӑн шухӑша ларать, Сӗм вӑрмана канаш ыйтать. Ун айӗнче шӗшкӗ аванать, Тураттарах куҫҫульне тӑкать. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тури майӑрпала эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тури майӑрпала эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юрату ҫумришӗн эс таван. Ан хуйхӑр майӑр татнишӗн, Юман куҫҫуль вӑрттӑн тӑкнишӗн, Ҫирӗп туратпа юратнишӗн, Юман санран аслӑ пулнишӗн. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тури майӑрпала эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тури майӑрпала эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юрату ҫумришӗн эс таван. татар, Шӗшкӗлӗхре мӑйӑр пуҫтарар. Турат авса мӑйӑрне татар, Тураттине епле хуҫас мар. Хитре йӗкел куҫа илӗртет, Асӑрханӑр йӳҫӗ тутансан. Мӑйӑр тутлӑ хӗвелпе пиҫсен, Пурнӑҫ тулли юрату пулсан. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тулли мӑйӑр вӑл эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юман пӗрле пулнишӗн саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Тулли мӑйӑр вӑл эс саван. Аннаван, шӗшкӗ, аннаван, Юрату ҫумришӗн эс таван. Юрӑ пынӑ хушӑра телеграфҫӑсем каллех шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ. Ҫыхӑнма хӑтланса пӑхар-ха. Алло, итлетпӗр сире. Ыр кун пултӑр. Людмила Семенова нумаях пулмасть ҫуралнӑ кунӗ пулнӑччӗ. Эпӗ ӑна саламлатӑп ҫав ҫын ҫуралнӑ кун ячӗпе. Сывлӑх сунатӑп ҫӗнӗ ҫӗнетӳсем тумашкӑн. Ун передачине эпӗ тӑтӑшах пӑхса тӑратӑп. Передачисене ЮТВпа тата Людмила Семенова мана питӗ килӗшет. Ун сасси питӗ мӑнаҫлӑ, кӑмӑллӑ. Вырӑс халӑх юрӑҫипе Людмила Зыкиновӑпа эп ӑна яланах танлаштаратӑп. Ман передачӑна ҫакӑн пек Людмила Семенова валли ҫакӑн пек ыйту. Тискер чӗрчунсенчен мӗнле чӗрчун килӗшет Людмила Семеновна? Кӗтмен ыйту. Куҫӑнаках та парне илесшӗнех пуль. Тавтапуҫах ыйтушӑн. Хуравлама тивет. Мӗнле чӗрчун килӗшет тет халех тӗлӗнтеретӗр эсир тусӑмӑрсем. Тискер кайӑк. Тискер кайӑк. Мана пурте килӗшеҫҫӗ. Ҫут ҫанталӑк панӑ пулсассӑн, енчен те ҫут ҫанталӑкра вӑл пурӑнать пулсан, вӗсем мана пурте килӗшеҫҫӗ. Пурте. Ҫапла. Нихӑшне те уйӑрмастӑн. Уйӑрмастӑп. Уйӑрса калас килмест манӑн. Кашкӑр, тигр, да. Арӑслан, ҫӳлевӗҫ. Кашни хӑйне евӗрлӗ кирлӗ пирӗн ҫӗр ҫинче. Кашни хӑйне евӗрлӗ илем кӳрет. Кашни хӑйне манерлӗ. Ҫавӑнпа та манӑн уйӑрас килмест пачах та. Паянхи эстрадӑри кашни юрӑҫ пекех тесшӗн ӗнтӗ. Ҫапла. Людмила, паллах, халӑх умне тухиччен Вӑл ҫав таранччен пысӑк яваплӑх та-ха ӗнтӗ. Мӗнле сӑмахсем суйласа илесси, ман шутӑмпа, питӗ пӗлтерӗшлӗ саншӑн та. Мӗнле композиторсемпе, мӗнле поэтсемпе ӗҫлетӗн? Ну, пӗрремӗш каласа хӑварас пулсан, хисеплӗ телекураҫӑсем, паллах, пӗлеҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ман пӗрремӗш юрӑ вӑл, паллах, пулчӗ Ӗмӗр сарлака. Ӑна ҫыраканӗ, паллах, Анатолий Кипеч тата композитор Юрий Григорьев пулчӗ. Тата теприн те вӑл, паллах, тӑванлӑх юрри. Давыд, Василий Давыдовӑн атри сӑмахӗсемпеле Анатолий Никитин ҫак юрӑсем чӑнахах та халь ӑна ӑҫта ҫитетӗн вӑл юра пурте юрлаҫҫӗ. Кӗреке хушшинче те юрлаҫҫӗ, сцена ҫинче те юрлаҫҫӗ, пысӑк уявсенче те, паллах, яланах ҫак юрӑна пурте пӗрле юрлаҫҫӗ. Ҫав мана савӑнтарать. Ну, артистшӑн вӑл чӑнахах та юрӑ тупасси, юрӑ тупасси вӑл питӗ йывӑр. Халӑха кӑмӑла кайтӑр вӑл ҫав юрӑ. Мӗнле тупмалла-ха ӑна? Сӑмахсене мӗнле шырамалла-ха ӑна? Вот ҫавна пуҫа ваттаратпӑр те. Хӑш чухне хама килӗшет ҫав юрӑ питӗ, Марина. Вот халӑх умне кӑларатӑп та ытлашши килӗшмест пек туйӑнать. Ӑҫтан туяннӑ? Мӗнле? Ӑҫтан туян? Вӑл темле, мӗнле каламалла, юрланӑ хыҫҫӑн ҫакӑн пек эпир хамӑр темскер паратпӑр пулӗ ӗнтӗ ҫакӑн пек хисеплӗ телекуравҫӑсене. Ҫав туйӑм пирӗн пата каялла килсе ҫапать. Если ҫав туйӑм каялла килсе ҫапмарӗ пулсан, халӑх юратӑвӗ тейӗпӗр, каялла килсе ҫапмарӗ пулсан, апла пулсан ҫак юрӑ вӑл кӑштах енчӗкре выртма пултарать. Тӗлӗнмелле. Ҫавӑнпа ӗнтӗ ҫав хумсене, куҫа курӑнман хӑватсене питӗ туятӑн. Паллах, туять. Ӑна нумайӑшӗ туять пуль тесе шутлатӑп артистсем. Чӑн-чӑн артистсем туяҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Телекуравҫӑсене итлесе илер-ха. Тепре Алло, итлетпӗр сире. Алло. Пултӑр. Ырӑ ир пултӑр сире. Марина тата Людмила. Сире иксӗре те питӗ юрататпӑр эпир. Курма та, радиопа итлеме те. Ман ыйту пур. Людмилӑн ӗнтӗ халь пурнӑҫӗнче пӗтӗмпех пур. Чӑваш это артист, лайӑх илемлӗ, хитре юрӑсем юрлакан артистка. Радиопа та Чӑваш наци радиопа ертсе пырать передача. Пурнӑҫра мӗн кирлӗ-ши тесе ман ҫакӑн пек ыйту. Ҫемье те пур. Тата ӑна Людмилӑна пурнӑҫра тата мӗн ҫитмест-ши? Хӑйне мӗн ҫитмест-ши Хӑйне ӑна мӗн пурнӑҫра? ҫитмест-ши? Тавтапуҫах, эсир кам пулатӑр? Чӑнахах та питӗ пысӑк та ку ыйтӑва, паллах, эпӗ радиора ӗҫленӗ май ҫанта кӑларӑм ертсе пырать тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра ҫак ыйтуна вӗсене паратӑп. Ман пата килнӗ хӑнасене халӗ хисеплӗ телекураҫсем эсир мана паратӑр. Тӗлӗнтерет эсир. Тавтапуҫ сире пурне те. Хуравлама тивет. Калама тивет. Мӗн килӗшет пире пурнӑҫра? Чӑнахах та хальхи вӑхӑтра пирӗн пурнӑҫра тенӗ пек манӑн пурте пур. Ачи пӑчи те ӳссе ҫитнӗ тейӗпӗр. Пурлӑхӗ те пур, веҫех пур, мӗнле каламалла, халӑх юратӑвӗ те пур. Ҫынна мӗн кирлӗ-ши? Вӑрҫӑ пулмасан эпир чӑнахах та ыттисене пурне те тӑватпӑр. Тата сывлӑх пултӑр пирӗн пуриншӗн те. Эпӗ сире те пурне те сывлӑх сунатӑп. Нихҫан та ан чирлӗр, яланах савӑнса, кулса кӑна пурӑнмалла пултӑр тесе калас килет манӑн. Марина, сире те ҫавна сӗнес килет. Тавтапуҫах, Людмила. Сывлӑх ӗнтӗ вӑл пурне те кирлӗ. Унсӑрӑн ним те тӑваймастӑн. Политика ӗҫне куҫса каяс килмест ман, но чӑнахах та ҫавӑн пек шутлатӑп эпӗ. Лайӑх, туслӑ пурӑнмалла. Таҫта аякка кайиччен малтан кӳршӗсемпе туслӑ пурӑнма пӗлмелле. Пӗрле юлташсемпе ӗҫре туслӑ пурӑнма пӗлмелле. Нихӑҫан та сивӗ сӑмах калама тӑрӑшмалла мар ҫынна. Хама питӗ телейлӗ тесе шутлатӑп. Ман тавралла яланах чи лайӑх ҫынсем кӑна. Ман тавралла усал ҫынсем ҫуккӑ тесе калас килет манӑн. Чӑнахах та. Лайӑххи патне лайӑххи туртӑнать пуль. Уншӑн каламастӑп. Чӑнахах та пурнӑҫра мана питӗ ӑнса пырать. Ҫывӑх юлташсем енчен капла пӑхсассӑн вӗсем мана чи лайӑххисем кӑна ман тавралла. Тата тепӗр ыйтупа шӑнкӑравласа ҫитрӗҫ хурав панӑ вӑхӑтра телекуравҫӑсем. Татти-сыпписӗр шӑнкӑравлаҫҫӗ. Тавтапуҫах вӗсене, пирӗн юратнӑ телекуравҫӑсене итлетпӗр сире. Ыр кун пултӑр. Алло, итлетпӗр. Алло. Итлетпӗр, калаҫӑр тархасшӑн. Эпӗ Шупашкар хулинче. Мана тоже Людмила тесе чӗнеҫҫӗ. Людмила Семенова мана питӗ килӗшет. Хӑйӗн сассипе хавхалантарать. Тавах. Унӑн концерчӗсене кашнинчех ҫӳретпӗр эпир. Ман ҫын пек вопрос пур сирӗн патне. Мӗнле час? Людмила Семенова, эсир хӑвӑр тӑван киле ҫӳреттӗр. Час-час ҫӳретӗр-и тӑван яла, тӑван киле? Тавтапуҫ ыйтушӑн. Ну, каларӗҫ ӗнтӗ, эпӗ Вӑрнар районӗнче Кивҫурт Енӗш ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Паллах, 26-мӗш, декабрӗн 26-мӗшӗнче терӗҫ-ха мана, но 25-мӗшӗнче чӑнахах та манӑн ҫуралнӑ кун иртсе карӗ ӗнтӗ тесе калас килет. Ялта эпир ытлашшиех ҫӳреместпӗр, мӗншӗн тесессӗн 89-мӗш ҫулта пирӗн унта, ну, атте маларах вилнӗ ӗнтӗ, Фадеева Анастасия Семеновна вилсе карӗ. 89-мӗш ҫулта. Ун хыҫҫӑн капла ҫимӗке анчах ҫӳретпӗр эпир. Ҫимӗксӗр эпӗ ҫакӑн пек пурте пӗрле пухӑнатпӑр. Тӑвансемпе пилӗк ача эпир пӗр тӑван, пурте пухӑнатпӑр. Нимле ӗҫ ҫине те пӑхмасӑрах ҫапла ҫулталӑкне пӗрре яла кайса килетпӗр. Людмила, эпӗ сан пултарулӑхна сӑнасах тӑракан ҫын, мана темшӗн ҫавӑн пек туйӑнать. Санра тата та темле уҫӑлман вӑй-хӑват пур пек. Таҫта ҫӗнӗ енчен уҫӑлса каяссӑн туйӑнатӑн. Кирлӗ чухлӗ кӑларман пек. Эс ӑна ху туймастӑн-и? Ҫынра яланах хӑйне евӗрлӗ таҫта шалта ларакан япаласем пур теҫҫӗ. Ҫав япалана кӑларма пӗлмелле. Ӳркенмелле кӑна мар. Тытмалла та любой ӗҫе, тумалла. Тума пӗлмерӗн пулсан хӑвӑнпа нумай ӗҫлемелле. Нумайрах кӗнеке вуламалла, халь телевизор умӗнче кӑна лармалла мар. Халь вӑрттӑнлӑх та мар ӗнтӗ, малтан хам та ытлашши ун пекех кӗнеке вуламастӑмччӗ. Ытлашши вӑхӑтра ҫак передачӑсене Ӗмӗрсаки Сарлака передача ертсе пынӑ май тепӗр телевиденинче тата радиора ҫакӑнта тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра передачӑна ертсе пынӑ май ытларах эпӗ кӗнеке вулама пуҫларӑм. Мӗншӗн тесен пирӗн вӗт-ха эпир чӑвашра пурӑнатпӑр кунта, пирӗн кӑштах вырӑсла сӑмахсем те кӗрсе каяҫҫӗ. Ҫав япаласене кӑштах та пулсан пӑрахас тесе чӑвашла кӗнекесем вулама пуҫларӑм эп, Марина. Мӗнле кӗнекесем юратса вулатӑн юлашки вӑхӑтра вӑрттӑнлӑх мар пулсассӑн? Ну, кунта пурне те каласа та пӗтерейместӗн ӗнтӗ, паллах, кӑмӑла каякан кӗнекесене вулатӑп. Илемлӗ литература. Аха, илемлӗ литературӑсене. Чӑваш халӑх артисчӗ. Вӑл мӗн таранччен ҫӳллӗ ят, мӗн таранччен пысӑк яваплӑх. Эс ӑна иртнӗ пин ҫуллӑхрах илнӗ, иртнӗ ӗмӗрте ҫапла вӗт? Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен вӗҫнеллеччӗ пулас. Ҫапла. Мӗнле туйса ҫӳреме май парать вӑл сана? Мӗн ыйтать вӑл санран? Мӗнле пулма хистет? Пирӗн эстрадӑра, сӑмахран, эстрадӑна илес пулсассӑн, чӑваш халӑх артисчӗсем питӗ сахал. Виҫҫӗ калама пултаратӑп эп. Виҫҫӗ тӑваттӑ тейӗпӗр. Вӑл, паллах, ҫав тӑхӑрӑн пӗрремӗш ҫулта илтӗм, паллах, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисткине пӗрремӗш хут, паллах. Ӑна ҫак Ӗмӗр сакки сарлака юрланӑ хыҫҫӑн, питӗ халӑхра питӗ анлӑ сарӑлнӑ хыҫҫӑн, мана чӑнахах та питӗ хӑвӑрт пачӗҫ вӑл яваплӑ хисеплӗ ята. Хисеплӗ ята. Ҫавӑнпа та эп хама кӑштах именнерех те тытаттӑмччӗ. Мӗншӗн тесен ҫавӑн пек пысӑк залсенче мана Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Людмила Семенова тетчӗҫ те мана. Ай-ай, кӑна ку тивӗҫе мӗнле вӗт-ха халӑх патне тухмалла, мӗнле тытмалла. Тӳрре кӑлармалла. Тӳрре кӑлармалла ҫакна намӑс курмалла мар теттӗмччӗ. Кайран вара чӑнахах та ун хыҫҫӑн ӗнтӗ чӑваш халӑх артистки пачӗҫ те эпӗ хама, ну, паллах, чи телейлӗ хӗрарӑм тесе шутларӑм. Мӗншӗн тесессӗн кун пек яваплӑ явапа пурте, пурне те памаҫҫӗ тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Ну, халӑх умӗнче халӑх артистки эпӗ ҫавӑн пек тесе ытлашши, мӗнле каламалла, мӑн кӑмӑллӑ тытмалла мар. Чӑваш ун пеккине юратмасть. Чӑваш ун пеккине юратмасть. Вот троллейбус ҫинче кайнӑ чухне те пуринпе те калаҫма тӑрӑшатӑп эпӗ. Хӑйсем манпа пырса калаҫаҫ, эпӗ, паллах, чунран калаҫатӑп. Вот пӗре тухрӑмӑр троллейбус ҫинчен, ах, Людмила Семенова, эсӗр чӑваш халӑх артистки, мӗнле калаҫатӑр вӗт-ха эсӗр теҫҫӗ. Ман теп, мӗншӗн мӑнкӑмӑлланса тӑмалла, эс те ҫын, эп те ҫын теп. Эпир пӗрле, мӗнле каламалла, пӗр тема тупрӑмӑр пулсассӑн теп, мӗншӗн пирӗн калаҫмалла мар теп. Пирӗн ҫав ыйтӑва сӳтсе ямалла, калаҫмалла, пӗр-пӗрне сӗнӳ памалла теп. Ман вӑл енчен ун пек, ҫавӑн пек ҫукка хӑшӗсем калаҫҫӗ, пирӗн эстрада артисчӗсем те хӑшӗсем калаҫҫӗ. Вот вӑл урӑх сорт, ку урӑх сорт. Ман ун пек нихҫан та эп ҫынна темиҫе мӗне уйӑрмастӑп нихҫан та. Яланах эп пуринпе те пӗр пек калаҫатӑп. Ҫамрӑк-и вӑл, ватӑ-и вӑл, арҫын-и вӑл, хӗрарӑм-и вӑл. Эп пуринпе те чуна парса калаҫатӑп. Апла туссем те нумай пуль санӑн? Туссем питӗ нумай тесе каламаллиех ҫук ӗнтӗ вӑл. Пурнӑҫра Тус нумай пулмасть пуль-ха ӗнтӗ? Ҫапла нумаях пулмасть пуль. Паллах, унта ҫав интернетра пулма пултарать тус нумай. Чӑнахах та пурнӑҫра чи парӑннӑ туссем питӗ сахал. Пӗрре-иккӗ кӑна пулма пултарать пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Вӗсем яланах санпа юнашар. Вӗсем манпа юнашар, вӗсем ман уявсенчен те манпа пӗрле, паллах, манӑн хуйхӑ чухне те яланах вӗсем пӗрле. Ҫавӑнпа та тусӑмӑрсем питӗ пысӑк тав сире манпа пӗрле пулма, ман, мана хуйхӑра та, савӑнӑҫра та манпа пӗрле пулма май тупнӑшӑн. Людмила, кама парне паратпӑр? Чи юратнӑ ыйту хӑшӗ пулчӗ? Манӑн паян пурне те парне парас килет, ман патна шӑнкӑравласа ҫитнисене. Паллах, пурне те паратпӑр, Марина. Килччӗр. Юрать, питӗ кӑмӑллӑ. Тавтапуҫах. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, халӗ сирӗнпе сывлашмалли вӑхӑт ҫитрӗ. Эпир пурне те ырлӑх-сывлӑх сунатпӑр, ӑнӑҫусем сунатпӑр. Юрӑпа киленсе, юрласа пурӑнмалла пултӑр. Вӑл пире ҫӗклет, юрӑ пире ҫунат парать. Сыв пулӑр, тепре тӗл пуличчен.